Iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Basta Bicolano, uragon maghigos. Pag nagkahilang, dae mapadaog. Dapat sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte. Lakas banat, bako lang sa bagat. Pati naman sa kulog kan payo. Kulog kan hawak, asin kalintura. Kaya kitang mga uragon, digdi na sa sarong Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Protektahan ang sarili laban sa COVID-19 sa mga sumusunod na paraan. Ugaling gumamit ng face mask kung kinakailangan lumabas ng bahay. Iwasang hawakan ang mga mata, ilong at bibig. Iwasan ang madalas na paglabas ng bahay at kung maaari ay umiwas muna sa mga matataong lugar. Panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Ugaling maghugas ng kamay gamit ang sabon at umaagos na tubig o kaya ay gumamit ng alcohol-based sanitizer tuwing lalabas o makakahawak ng anumang bagay. Takpan ang ilong at bibig gamit ang tissue, panyo o ang looban ng siko tuwing babahin at uubo. Ugaling protektahan ng sarili nang sa gayon ay kayang-kayang nating labanan ang COVID-19. Ang mensaheng ito ay sa inyo ng of the USAID-funded Emergency Assistance to Typhoon Raleigh-affected communities ng Action Against Hunger at CARE Philippines. May hugasan, 20 seconds dapat, 12 seconds, 4 seconds, 3, 2, 1, clean na! Yay! Ako, nasa doorknob mo, makukuha mo ulit. 3, 2, 1, eto na! Kahit kahuhugas lang, pwede ka uli makapulot ng germs. Kaya Safeguard na. May up to 24-hour germ protection ang Safeguard with InfiniShield. Basta Safeguard, safe. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Derechahan na. Gaano katibay ba dapat ang anak mo? Sakto lang? Dapat 100%. Kaya naman sa gatas, dun na ako sa 100% ang tibay. Mag-Bear Brand. Ang nutrients, di basta-basta. Tibay Resistensya Nutrients. Ito lang ang may 100% vitamin C, tulong para sa matibay na immunity. High in zinc at iron, na pinag-aralan at napatunayan. Patibayin ang resistensya. Mag-Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink with 3 balanced meals. Sure ka rito, 100%. Tibay Resistensya Nutrients refers to 100% vitamin C, iron, and zinc based on Rennie, 46 years old with 3 balanced meals a day. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Ano dapat makaskas? Ang pag-ani, dapat makaskas. Rikasan bago ang makusog na uran. Pag makulog ang hawak, dai magpadaog. Mahaplas-haplas pa ba ako? Sa mga mandirigmang gaya nindo, magpinakamakaskas na Alaksan. Alaksan FR. Igwang fast relief formula, diretsong aksyon sa kulog. Sa loob kang 15 minutos. Pag makaskas, deliver tulos, kita tulos, ulit tulos. Gana sa kaskas, gana sa laban. Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaksan FR. Araw-araw mas sasarap dahil andito na ang new Coffee Mate 60-gram tipid pack. Sa halagang 15 pesos lang, araw-arawin ang creaminess in your coffee. Sa new Coffee Mate 60-gram tipid pack, you can enjoy up to 12 cups of creaminess every day. Talaga? 15 pesos para sa 12 cups? Yes, 15 pesos para sa 12 cups of coffee with Coffee Mate. The new Coffee Mate 60-gram tipid pack. Bring out the best in your coffee araw-araw. Sa halagang 15 pesos lang. 15 pesos is the suggested retail price nationwide. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one.
DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. 13 minutos na sana bago mag alas 9. An oras hatod sa Indokang. Radyo Joy 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Safeguard. Safeguard. Make every wash a hashtag SafeWash with Safeguard. Nido 3 Plus. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Diatabs. Basta diarrhea, Diatabs the best. Surf Powder. New Surf Powder with Active Clean. Mas pinagaling magpaputi, magtanggal kulob, at mas pinabango pa. Singgaling ng mamahaling panlaba pero di mamahalin. Now with 50% more pa mega laki, mega galing, mega wais. 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Ako Bicol. Sinda, kita, ika, ako Bicol sa radyo DZGB. Ang programang matukar kan mga isyos na nagaka-afektar sa kabuhayan kan lambang Bicolano. Inian mataunin linaw sa mga pangyayari sa rehiyon. May pagbakulong sa kapwa Bicolano. Dahilan ta sinda, kita, ika, ako Bicol. Lunyan, uyan sa indong magakairibanan sa programang Ika, Sinda, Kita, Ako Bicol. Sinda, kita, ika, ako Bicol. Babaeng taga Bicol, ako Bicolana. Marayang ugali, pirmi pang maugma. Marhay magiayo, marhay na amiga. Ito ang nagimatan pagka Bicolana. Sabado, ako Bicol. Yan po garan sendong amigo sa radyo Al Armario. Reporting for duty po digdi sa programa kan ako Bicol. Kamusta? Kamusta? Uyaman ito tanya sa tuyang partner. Siyempre, ang mga pag-iriba, yaon manggiraray. Ayos yun bago na pala na monitor talig di Ate Chi at saka Miss Angel. Nahiling ko digdi ang pando ko. Kari ako natatalang. Nahiling ko pando ko dyan. Parang ka ng pando ko sa screen, ano? Yung manggiraray. Ay, ganito may mask, ano? Anyway, kamusta po kamo dyan? Ay, mga kababayan sa Sorsogon. Live bang kita dyan sa OKFM Sorsogon at saka sa Daet. Magandang umaga po sa inyo dyan sa Daet, Camarines Norte. Siyempre, sa iba pang parte kan Kabikulan, Camarines Sur, Masbate at saka Catanduanes. Of course, sige sa Albay. Basta na kita. Rere ng panahon, ano? Pero malipot-lipot o paros-paros. Kapawalat-walat ini amihan. Pero basta ayos lang ang buhay. May kitang helang. Kamusta ang kuryente nindo dyan? Ano, palsok? Paras-paras baga na waran supply kan kuryente.
Basta may kuryente, may tubig, ayos ang buhay, ade. May pagkaon. Taon-taon ta, masabutan ta kung ano ang mga update ka na ko Bicol. Aram ko, ang saro sa mga pagtututukan ko niyan ka na ko Bicol. Yung po ining water system, ano? Importanteng maray sa tuya ang tubig. Yan ang kaipuhan dyan sa mga barangay. Kaya yaon na po si Congressman Alfredo Pino Garmin Jr. Sa tuyang may gos na kongresista ka na ko Bicol para ma-update kita. Kong, good morning po, tabi. Good morning, Al, and good morning sa gabos na nag-aantabay. Sa bilog na Bicolandia. Aram ko lang sa tuyang programa ko niyan, simulcast. Not only here in the province of Albay, kundi sa Sorsogon, as in Camarines Norte, pati sa Camarines Sur, ano, Al? Opo, ngunyan na nagka-hook up lang sa tuya, Sorsogon at saka Daet dahil so ibang programa, ibang time slot, tabi, Congressman. Maray na Aldaw manggiraray. Anyway, dakol man nakatutok sa tuya dyan sa Kamsur area, Masbate and Catanduanes po. And siyempre sa Albay. And global. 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 Yung neta, namomonitor ko sa kanta, sa monitor tadig di sa Facebook kong, ang kulor ta pala na dua, magkasiblag talaga. Sa picture kan sa Facebook bagaw yan, no? Nahiling ko digdi sa screen. Nakahampang digdi ang monitor sa kuya. Black and white kita. Ang kulor ta. Ako black pero ikaw mapution. Pero sa totoo, ano kita, kayo manggi. Siguro. Kolor ki Pilipino. Ano? Dog mo sa nagayod ako sa paputian sa tubig. Ade. Pero, pag nagluwas na also, pag nailing na ninta sa imang makuapo, no? Iba ito. Mistiso ito. Mistiso. Ano ito? Scottish, Irish? Ano kayo ito? Ano ito? Bigapon na, ano ito? Finnish. Finnish. Taga Finland. Nahiling ko pa na. Nakantos kita sa Finland at sa tuyang signal. Iyon, namomonitor kita. Namomonitor kita duman. Live streaming baga, no? Namomonitor kita. Anong oras na ko niyan, Al, duman sa imong makuapo? Siguro, bangge. Bangge mo yan. Bangge. Maaga. Because European countries yan. Scandinavian baga, no? Duman sa Nordic. We call it Nordic countries. Kasabay ka. So, Scotland, Norway, ano ito? Ay, day pa lang kasabay si Scotland naman. So, mga Nordic countries. Norway, Sweden, Finland. Aranin na yan sa Russia. Takot ako dumagduman. Baka, ano ini, madiskwido kita dumanggan lipot. Grabe duman, Al. Kaya mahiling mo, maputiyon bagang tao duman. Iya, totoo. Pero magayon na lugar. Very prosperous. And of course, matuninong, peaceful. Yes. And happy ang sa ng mga tao. Ano? Kulang pa daw ang tao duman. Kulang dahil they are, propagating, of course, itong busy mga tao eh. Yaon sa family planning kasi siyempre, bako man arog sa tuya na we can avail of house help. Sinda wara sindang house help, di ba? So talagang piplano nila ang pagpamilya. Ano? Correct. Anyway, tabi kong, aram ko, kasabaw nga na banggit ko na ang tubig, saro yan sa mga programa, priority ka na Bicol, na pigbibisita nindo ang mga barangay para hilingon ang pangaibog ang tubig. Ano po mga update? Kasi na-monitor ta, garo may mga ongoing ng project tabi, lalo di sa southern area kan Legazpi. Well, tama ka dyan, Al. Water is life. Yes. Talagang sabi ta na nga ni, that's a basic human right. Kasabay na yan sa mga diretsos kang tao na lambang saro sa tuya should have access to clean, potable, and uninterrupted supply of water. Sabihon, malinig, pwede inumon, asin na
padagos, uninterrupted. Mhm. Kumbaga, daing pundong supply kay tubig. And that is a basic human right right now. Declared by the United Nations Council. And nahiling ta dyan sa southern part sa tuyang syudad. And bako lang, nagpuon kita sa Maanito. Maanito. Balik na duman sa Banban, Balabagon, and then Saro na barangay. And then pababa kita sa Bangkiruhan, igwana duman sa Bangkiruhan Resettlement Site, sa laog kang Bangkiruhan National High School, pasiring kita sa Imalnod, and then duman sa Baris, pupuuna naman, nag-clearing na, Maslog, Taisan, Humapon, and then Stansa, Mapuro naman Tabial, papababa yan, hearing sa Daraga, sa 1st District of Albay, and then sa Camarines Sur. All in all, we have 71 sites. 71. So yan na, 71 sites. Ang pondong pinagkalak yan sa 71 sites na kung mas o menos minaabot sa 210 million pesos na pinag-source out sa national government. Hinustipikartaan Opo. na ang problema talaga sa Bicol region, particularly digdi sa probinsya ng Albay and even sa city of Legazpi, is water. Yes. Though we have a connection sa LCWD, but in some parts, in the southern part of our city, and even in island municipalities, sa tuyang probinsya, talagang tubig, makahirak tabial ang kabuktakan kan sa tuyang mga kababayan. And that's why, tinutukan tayo ni, although kulangunon pa nga ni, dahil sabi ko nga ni mo, bilog na Bicol region ang problema, tubig. Lack of connectivity pag-abot sa supply ng tubig. And therefore, pinagpunan tayo ni sa 71 sites kasuhapon, nag-ikot kita and will continue to monitor the progress of the implementation of this project dahil talagang pinaghahalat ini ka mga kabarangay ta. Sipon mo yan, Al. Kilo-kilometro ang pigaharukan. Minsan, pag mauran pa, kadipisilan pa sa inda, nagkakadarlinas pa dahil may mga darang galunan or balde. So, mga aki minamataki atabon para mga ngarigos lang duman sa pupuno sa indang pinagsasaldukan. Minsan, so, magurang sarong beses na halik kitang rapo-rapo, sakay kita sa bangka, ang sabi sa kuya kan sarong ina, kung ngaya sa muya, ngaya warang tubig, pigasaldo kan mi pa ngaya, kilometro pa. So aki kung yung daraga, minamata alas 4 aga para magkarigos. Totoo yan. Iba ka ngaya marit. Totoo yan. Yung mga araw baka yan. Diba? So those are the concern. And therefore, kung binisita tayo ni Al na water system na project sa nagkapirang barangay. So, harani mo na pinagbisita ta dahil di pa magita makaduman sa Kamsor sa tercer distrito as in sa primer distrito kang Albay. Dinig dito sa Maanito and then pababa, Bangkiruhan, Imalnod, mahiling mo also kaugmahan as in, kumbaga, kagianan sa tuyang mga kababayan na benepisyo kan tubig Al. Aside from haranina, so sa indang source kan tubig, yaon man, so sa indang pasalamat dahil malinig, as in maasahan nila na all the time may tubig sinda that they can rely. Kasi ini Al, solar powered, solar. Renewable. So may tangki duman Al. Magayon so design na pinag-implementer kang Department of Public Works. Dahil solar powered siya, ipapump niya ang tubig, pasisiring duman sa tangke. Dahil sa tangke man, nag-stock man. So, the whole day, lalo na pag may sardag kang aldaw, makusugo ng tubig. And then, sisalot na ikay itong takulaw na tangke. Duman naman na stock. And therefore, iyon naman itong minasupply kang tubig sa mga kabarangay ta. So, kasapon, for the longest time, dyan sa barangay Bangkiruhan Resettlement Site, this has a basic necessity that has long been neglected. In the same way, sa Imalnod, and most of the parts of the southern barangays talaga, warang tubig. Nag-react nga na so kagbakong sana ngaya makasabay man kami dyan. Kagbako. Igwa po ito, ang kagbako. Igwa ang kagbako.
Pigaan ano talangal dahil syempre, so mga drilling machine, pig-schedule yan kasi 71 sites yan. Dahil mo pwede sarabay-sabay kasi ang drilling machine, piraman sa na yan ang drilling machine. Siguro mga 10 lang yan. And therefore, we cannot do it all at the same time. So, pasaro-saro. But this is a continuing project. Advocacy kang ako Bicol Party List, lalong-lalo na brainchild ni Congressman Saldico. Iyo po. Na kung saan apun nga ni Alsa, hindi baga water system level 2 ini. Alagad, for the meantime na they pa nakakagihan gapos. So, action ko, foundation and ako Bicol Party List sa pangangilot ni Congressman Saldico. Kada gusto mo na nag-iikot, makagan baga po nakipumba. Opo, so level 1 na po, bumba. So level 1, para at least may it was in the source na kitubig. This is really a project that benefits the entire barangay. Panakon sa inso, pangunahing pangangaipo bagal. Opo, basic na talaga yan. Kumbaga, so sarong kadipisilan, natanggalan mo sinda dahil sa sarong proyekto na napaka-basic. And therefore, yan padagos ng gigibuhon and makalap kita kitondo para mas madagdagan pa yan. That is our commitment, Al. Opo. Saludo po, maray ang mga listeners taon nag-react sa imong pagkasabi na talagang tubig talagang kay puhaninda, lalo dyan sa mga hararayong barangay tabi, Congressman. Well, tama po kamo. And speaking of water pa, talagang problema talaga minsan tubig kasi minsan pag ang problema dahil binabaha man. So, we have to address the drainage system. So, and that's why ang ako Bicol Party List padagos na naghahanap makakalap ki pondo sa national government so that ito mga barangay na binabaha will once and for all solve that problem. Kasi niyan, mahiling mo talaga ang sakripisyo as in danyos na idulot kini sa mga residentes, yung baha na yun. Tubig na naman ang problema and therefore you have to address the drainage system, the flood control system. Tanganin sa panahon kitaguran, maiwasan ta na. So, pagbabaha, padagos ang paghanap, inisyar kang ako Bicol Party List, ki pondo para mas ma-address na yan. Opo, okay. Baka may reaction ini. Hello? Hello? Hello po? Hello? Dahil nagilaw ka, no? Anyway, may nag-upload kaya. Anyway, tabi kong magayono na bareta yan sa tuyang mga kababayan, manungod sa supply kan tubig. Aram ko, iba pa mga problema po kan sa tuyang mga kababayan, lalo naman sa iba pang sektor kan mga estudyante halimbawa, dyan sa Bicol University. Ano po ang plano tagare minaraman ako na parang i-improve nindo so Wi-Fi connection tatabi dyan sa Bicol University? Well, kang nakaaging Webes, nag-turnover kita ki duwang unit na 100 Mbps. Makaskaso ninial na internet connection. Opo. Duman sa Bicol University College of Engineering, kasabay na sa College of Architecture, and then duman naman sa campus ng Bicol University College of Education. Ara mo tabi ito alang internet connectivity mo niya. Labi ka importante. Kung sa tubig, one of the basic human rights, pwede ta na ini-include na diretsyon man ini kang sarong kahon na may connection sa internet. It's because day ka na makatrabaho mo yan, day ka naman pati maka-eskwela na ding internet connection, di ba? Because of the pandemic, we have what we call alternative learning or remote learning wherein yaw na so kaipuhan mo na so intervention kan teknolohiya, internet at the same time may gadget ka and therefore pinagmaawat may na libreng wifi kan sa campus kang Bicol University College of Engineering and Architecture and duman naman sa Bicol University College of Education. Tanganin nga sa mga kaakihan, sa mga kaestudyantihan na they cannot afford to have an internet plan, subscription plan, so monthly plan bagaan. Kasi sige man sa ng load yan,
So, iliw na ito ang sa tuyang kontribusyon kang Action Co Foundation, ako Bicol Party List, of course, Congressman Saldico, na kung saan iyong nag-initiate kay niyan. So, nakulao na tabang. Ang problema, alkan so pagposta, gabus sa Bicol region, ang comment, sana all. Sana all. Sana all. Pati sa tubigan, nahiling so initiative kang ako Bicol sa tubig. Iyan gabus mga na comment, sana all. Talagang. Sa mga equipment po tabi dyan sa mga state universities and mga colleges, degree sa Bicol, aram ko may mga plano man tabi kamo dyan, Kong. Yeah. Aside from the internet connections, Wi-Fi connection, yaon, so pag mautang, matawan ang mga estudyante, yung mga ekipahe, katabangan sa indang pag-aadal, maka-cope up dahil digdi sa sistema na pinagpapautog sa tuya during this pandemic. And therefore, nagkakalap kita kipondo na kung nagkapira sa na makatao kita ki laptops, tablets sa mga college students. We're not saying that we will supply everybody kasi di naman talaga kaya. But nag-iuwa ang party list, opisina ni Congressman Saldico, and of course yours truly, ni Congressman Garbin, na makakalap ki pondo. Iliwan ta kung paano ang sistema kayo ni asin, kung magkaigwaman ki pondo sa pagbabakal ki laptop as in tablets na pwedeng i-distribute sa tuyong mga estudyante, baka magkaigwa na lang ki sharing agreement, kasi kung di man kaya sa kada saro, di man talaga kaya. Kundi iliwan pa na lang kung paano ang magiging sistema kayo sa pag-distribute sa mga state universities and colleges sa anom na probinsya kang Bicolan. Ayun, okay. Well said, tabi, kung may text digdi, salamat kong Pido sa patubig tabi, lalo sa Bangkir 1. Gari si Kwan ini, gari si Lowens ini, na nag-text. Gari magiging ninong kada, sa kuyang inana. Saka si King. Madali na gayon. Si King Rinaldo, nagkapasalamat man sa pigtaodang yero. Sabi ni King. Nag-text man si King. Kuya King, kumusta ang panahon ta, Kuya King? May kamugtakan pa ba ang panahon ta? Pirming panahon ka na monitor ni King. Anyway, may mga iba pang mga gusto ko ta mag-react kundi dahil nagalaog sa tuyang live na upload. Anyway, tabi kung kita ki-reaction ta sabi baga ni inako baga kan sa national na mga bareta na medyo bagsak sa tuyang ekonomiya ngunyan dahil kaning pandemyang COVID. Pero kamo po sa ako Bicol, aram ko nagutubod na ang Bicol region mabangon man gyara ini pag-abot kan panahon dahil po kan mga inisyatibo na bigibo, lalong-lalo na po ang mga programa, mga project na may relasyon sa turismo. Well, tama ka po dyan, Al. Ang sa tuyang pagbangon, kaagipat ka yan, ang pag-obserbar ta, nagkakanigong public health protocols. Yaon, so pag-obserbar sa pagsulog kimas, physical distancing, and of course, follow all the regulatory instruction provided by the public health offices kan sa tuyang gobyerno. Sa rason na the moment we control the spread of the virus, masiglaan sa tuyang ekonomiya. But the more that we see na padagos nagsasakat ang mga kaso, as in dahil nakokontrol o nakocontain, and then we don't have the confidence to open up the economy. Opo. Talagang mahiling kan sa tuyang mga residentes na nagdadako lang kaso, dahil talagang may magluluwas as in magtatangkilik ka mga negosyo. And that's why it's not surprising, Al, na nahiling ka sa contraction sa economy, sa pagbagsak ng ekonomiya. Talagang worst penny. If you will compare it after the World War II or during the Marcos regime. So, panahon kang martial law after the martial law na kutsing bagsakan sa tuya ekonomiya. But as long as we were able to roll out
the vaccine. And while waiting for the vaccine, we continue to observe the public health protocols. We can solve it, we can fight it all. At the same time, base naman sa mga mensahe na pinagpapaabot kasi po yung mga leaders sa gobyerno, siguro it should not be based on fear, but should be based on science. Ano? Dapat base sa siyensya. Ito ang pwede pagparatarakuton ang satuyang mga kababayan, thereby causing panic or kumbaga salang pagtubod. Lalong-lalo na pag-abot sa vaccinational. The vaccine hesitancy, ito bagang, when you call vaccine hesitancy, inihalos yung mga nagtutubod na maikakaraot nila ang vaksinal. Opo. So nakakabahala, it's because ang sabi ng Department of Health, kung tama ang sakuyang figure, 50% would like to have the vaccine and the other 50% of the adult population magpa-vaccine. So nakakabahala yan. So these are the things that pagtarabang-tabangan ta, convey, disseminate the proper information, thereby, making it possible for them to fully understand kung ano talaga ang kahalagaan ng vaccine. And of course, itong kahalagahan kang pag-obserba kang public health protocols. Kasi po na, pag-ikot ko sa mga barangay, sa Southern and tumapari sa Manito. Paying mask, may nagmamarasal. Iyo, totoo yan. Oo. Pero siguro naman, because siguro naka-confine lang duman sa indang mga lugar at confident sila na society ang mga kahampang, iyo as hindi man na contact sa ibang tao na hali sa lupas, hali sa ibang lugar that can carry the virus. Pero talagang mahiling mo masika siguro, maka-observa dyan sa Southern Barangay. Dahil nagmamaras, Iyo, iba man talaga. Bali wala ang pangapudan. Anyway, but we will roll out also the distribution of masks. Taro mo na yan sa programa kang Ako Bicol. Dati-dati, duman sila kita sa mga frontliners and hospitals. But nag-come up si Congressman Saldico, the distribution of masks sa mga barangays. Mas titiriit lang. Opo. Para at least may gamiton sinda sakaling siyudad sinda o may mga transaksyones o masaod. At least may protection lamang sa indang So yan and that speak of tourism, we are really preparing the Bicol region. Opo. When we open up tourism, inihaning sa bandang Guti sa may boulevard. If you will look at it, we started beautifying the jogging lane, ito kaganda na keep paver, and then the construction of the international cruise ship terminal. Nagpuna, Opo. And at the same time, a world-class park. We call it the People's Park. Sa may bandang sa may bukuhan pagkaal. Sa may Puro. Sa may Puro. That will also be implemented this year. So there's so much to expect in the Bicol region aside from Mayon. So yan, in preparation for the opening up of the tourism pag may mga vaccine na pariya. So yan ang dapat anticipatory and forward planning. And then we send the signal not only to those who are outside the Bicol region, but the entire world, that we are trying to be ready. We're preparing to open up our tourism pag-abot kang oras na safe na and then may vaccine na. So yan na lang sa tuyang mensahe na gusto nang ipaabot. Pareho man, kang pinagbubusulta sa Committee on Constitutional Amendments. Ilang chairman kang Committee on Constitutional Amendment to open up the economy as wide as possible. Sabi ni Secretary Dominguez, we need to open up the economy as wide as possible in order to entice the flow of foreign direct investment that will significantly increase employment opportunities and at the same time promote exports
and that will bring about management expertise and of course advanced technology. Yan ang daradaraal. Opo. Kang foreign direct investment digdi sa satuyang nasyon. Makolekta sa satuyang nasyon, nagkadudakulang buwis para was iwaras ini sa mga public expenditure, mga basic services na pinag-promoter kan sa tuyang nasyon. And at the same time, so trabaho na iupursir kayo sa tuyang mga kababayan. Ang bottom line, Al, sa tuyang pagtusol na ilif, haliw na so restrictive economic provisions sa Constitution is really for the best interest of our country and for the benefit of the Filipino people. So yan, Al. Yan lang. Thank you so much, Kong. Salamat. Parinalaw. Opo, ingat. Ingat po, tabi, Congressman. Alfredo Pido Garbin Jr. Kan ako Bicol. Ayan. Nagatod sa tuya sa oras na alas 9:17 na. O si Willie Marbella, nagadawag man pala. Si Kawili. Kamusta Kawili? Ayan, sige. At yan, tabi, sa iba pang mga informasyon, digdi sa programa Kan ako Bicol. Pagkatapos na kan bareta ni Miss Angel sa oras na alas 9:18 na. Hoyamani, Sa DZGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Mas pinakusog kan PNP HPG ang kampanya kaini kontra sa man iba-ibang traffic violations. Sa katunayan, nakapag-impound na sindan nin 1,234 na mga auto asin motorsiklo sa simultaneous nationwide Oplan Lambat Bitag sasakyan, one-time big-time operations. Sa report ni Police Brigadier General Alexander Tagum kaya PNP Chief General De Bolsinas, kasarabay na digdi ang mga illegal accessories, kolorum na mga lunadan asin ang mga nanggagamit o nagagamit nin mga motorsiklo na dain nagsusulog nin tamang klase nin helmet. Paliwanag ni Tagum na kamauotan kang kampanyang ini na madakop asin matikitan ang mga traffic violators, mabawi ang mga karnap na lunadan asin mapababaan kaso nin carnapping. Ini sa pagkikipagtabangan kan iba pang mga ahensya nin gobyerno, arugan LTO, LTFRB, MMDA asin mga local police stations sa bilog na nasyon. Yan ang detalyas ng pangalas 9 bareta, haligi sa DZGB News Base. Ako po, si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Safeguard. Safeguard. Make every wash ay hashtag SafeWash with Safeguard. Maggie Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Joy. Iwas germs. Iwas sakit. Surf Powder. New Surf Powder with Active Clean. Mas pinagaling magpaputi, magtanggal kulob, at mas pinabango pa. Singgaling ng mamahaling panlaba pero di mamahalin. Now with 50% more pa mega laki, mega galing, mega wais. 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Gusto mo makatres laban sa kulog? Di mag-Maxfit! Gusto mo bang makatres sa lakas ng lawas? Di mag-Maxfit! Gusto mo makatres sa lambingan sa imong misis? Di mag-Maxfit! Maxfit, tulong benepisyo sa lalaking pamilyado. Ganun laban sa kulog, lakasin lawas, at lambingan kay misis. With proper diet and exercise. Istorya kita sa Facebook sa Maxfit. Sa Maxfit, nakatres ka! Alagang Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of Maxfit. If symptoms persist, consult your doctor. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus of germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac.
Sa kulugan payo asin kalintura, ang biogesic, maasahan ng tibay. Igwa pang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Bagong kasal? Nakaka-pressure magluto? Buti na lang, meron ng bagong Supreme na diskarte sa kusina. Introducing Maggie's first ever all-in-one cooking sauce. New Maggie Supreme Sarap. May pinagsamang sarap ng soy, oyster, onion, garlic at karne. New Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Mapa-adobo, ginisa o pansit, ginagawang Supreme ang sarap, kaya Supreme ang saya. Ano pang hinihintay nyo? Subukan na ang new Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Basta Bicolano, uragon maghigos. Pag nagkahilang, dae mapadaog. Dapat sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte. Lakas banat, bako lang sa bagat. Pati naman sa kulog kan payo. Kulog kan hawak, asin kalintura. Kaya kitang mga uragon, digdi na sa sarong Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring makipag-ugnayan kay Doc Joey Bitito sa cellphone number 0998-975-8121 o 0917-853-8933. Ang opisina ng Miracle Health Corporation, Amazing Trio, Yes, We Love the Philippines, ay matatagpuan sa Barangay 18, Cabangan West, Rizal Street, Legazpi City, sa harap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Isang mensahe ng pag-ahon mula sa Cobra Energy Drink. Bangon na sa pagkakatulog at pagbagsak ng kabuhayan. Matatalo rin natin ang pagsubok. Simula na ng biyahe, hindi lang ng sasakyan, kundi ng buhay tungo sa pag-ahon. Bukas na, hindi lang bote ng Cobra, pati ang daan tungo sa pangarap. Ngayon, panahon na nating bumangon. Cobra, #1 energy drink. Katuwang mo sa pag-ahon. Angat ang lakas mo. Cobra, the #1 energy drink. Katuwang mo sa pag-ahon. Angat ang lakas mo. Sige, abante, digdi sa tuyang programa. May mga mensahe pa. Ayan, okay. Ano na ngayon plano kan ako Bicol? Nagulo mga plano ang ako Bicol. Dahil politics ngayon sa politics. Iyon na baga, sige bagang trabaho ninda. May mga nagdududa kaya, Kuya Manny, na baka saro sa kandida sa mga representante kan ako Bicol. Pasensya na po yung nag-upload sige po ang upload mo dahil ka man nagapabisto kung sisay ka. Dahil po nagalaog sa imong alangan man na i-under ta ka na nagataram si Congressman magpamidbid nga na po kung sisay ka tabi. Na-interrupt sa tuyang pagkipag-uron kay Congressman. Anyway, kasubago tabi, may nag-apot baya sa text kung ano daan plano ka na ko Bicol sa politika sa Albay. Dahil man tabi ako makakataram kaan kung anong plano ninda ta. Sinda sana nagkakaisi ka yan. Dahil pa man yung gabaisi sa tuya. May bareta daan na saro ngaya sa ako Bicol, pwedeng ibaki posisyon digdi sa Albay. Pwesto. Dahil ko patabihin. Dahil pa ako magkasimbag kayan. Dahil man sa kumigtatarang kung ano mga plano ninda. Nag-iro na kaya Kuya Manny? Digdi baga sa Albay, medyo mairo na ang politika. Pasuro si Recreto sa na ang iro. Ang aram ko, may mga buro-baranggaan na sa ibang politika Kuya Manny digdi sa Albay. Sabagay, madali naman ang ganda, next year, eleksyon na naman. Sa Albay ngaya, halimbawa ngaya sa gobernador, ay paman ako kinarama na
lantad na nagtataram na lalabanan si Governor Al Francis Bichara. Mga piguburosol baga dyan. Araw kay Mayor Noel Rosal. Saro man iyan sa potential na mag-iba ki posisyon. Tabata last time na ni Mayor last time na ni Mayor Rosal, kaya may mga nagagaratong man na magkandidato ngayang gobernador. Depende yan sa inda. May ururon pa yan. Hindi pa man kita makakataram ka yan unless na sinda na mismo magtaram. Kung sabi lang na dangog ko man, kung magdesider da si mayor na gobernador, may papakandidaton man na mayor digdi sa Legazpi. Negosyante da kayawane, negosyante. Siyempre, kung dahil na si Mayor Rosal, mamanok iyang kiiba. Baka si Madam Geraldine Giraray. Lalabanan da kayawane kisaro man negosyante. Bata, kung mangyari na ini Kuya Manny, mga haka-haka man sa nabaga, dakul na ang kapitan Kuya Manny, may personal man na commitment digdi sa negosyanting ini. Ito sabi yun, ang mga kapitan digdi sa Legazpi, pwedeng magkabaranga. Pwedeng magkabaranga. Anyway, magayon iyan, welcome development bagayan Kuya Manny. Digdi sa Legazpi, mas maray na yan may laban kaysa dae. Takan inot baga bablo yun. Baka parang latoy, Kuya Manny. Mas na may laban. Hiling talagaan. Mas matindi dyan. Abangan tayo yan. Negosyante na Kuya Manny mananggadan. Malaban sa para mayor sa Legazpi. Ano pikakay-kay mo dyan? Bye-bye. Ano pikakay-kay mo? Sa bulsa. Bata kapigil, papasabot pa kapigil si Ring. Bye-bye. Abangan na sana. Bataan Vice Mayor na igwaman. Kaya magayon na laban. Negosyante man da, Kuya Manny. Lalabanan man da si Vice Mayor Bobby Cristobal. Kisaro man negosyante. Liberty yan. Mas magayon na araw kayan. Ang konsyal. Grabe da sa konsyal. Ang mga kandidato. Para 5 bakante Miss Angel. Para 5 bakante sa konsyal sa Legazpi. Ang mga kandidato nag-aansyas. 20. Naon mo yan. Dahil panganay dyan si Edwin Peralta. Kung Edwin Peralta mag-file naman city councilor, hindi ba Kuya Manny? Ma-retire na si Direk. Madali na. Pero madali na mag-retire si Direk. 20 daan dalagan, Kuya Manny, na konsyal sa Legazpi. Swerte ang baral-balang ka. 20, mag-sur 50. Gurano. Ang dakol-dakol na di. Isur 50 sa kada kandidato. Damot naman ang mga butante ko niya. Sige siya nang burol sa sur 50 di. Pira. Multiplya daw, Angel. Sur 50 sana. Kaya 20 ngayong kandidato. Pira yan. Pira. Pira. 1,000 na. Sur 50. Sa konsyal mo sana yan. Bata si iba dyan. Mga makwartaman. May nagkataon na kilawlaw. May nagkataon na kilawlaw kayo, Manny. Lain namin ka pa panaraw dyan sa barangay. May lawlaw, may ham. May ham. Ako nga natawan man ako Kuya Manny ki ham. Natawan man ako ki ham. Kansarong konsyal gito. Tapos, ano pa sa panaraw? Alak. May alak. May alak man na pigpanaw Kuya Manny. Kan Disyembre. Ayun siyempre, iyon ang style kan ibang politiko para magkarumduman. Abangan ta na alang sa Oktubre. Sabi ni Padingking Rinaldo. Yung King, King, dahil ka ba kandidato? Kandidato na King, ito garing 5 bakante. Kuya Al,
baka mapatawan man ki water supply digdi sa barangay Tanagan, Isla Cagraray. Maski bumba sana. Abay sana ta. Siguro kung makapasyar naman kami dyan sa Cagraray Island, ing-ing ta yan, ing-ing ta duman kay Congress. Pero mas maray kaan, mag-request ka mo. So kapitanin do dyan, sa Tanagan, tangani na formal lamang ang request. Pag napansin niyan kan mga taga Bicol, ano Angel, dahil ko nasabutan. Dahil ka nasabutan. Dahil ka nasabutan, ano? Ano? Hindi ka naka. Wais na. Dapat nasa kapitan na yan. Nasa kapitan. Pag maluya ang kapitan, siyempre maluya man ang biyaya sa barangay. Nasa diskarte ang kapitan. Dapat pilion ta so may discarding kapitan. So maluya. Anyway, tabi. Oy, oras ni peligro na pala. Alas 9:32 na. Tabayan ang masunod na programa si News Manager Mar Dila at saka si Father Momoy. Masunod na po yan, taon-taon lang. Sa pangarang ka na Bicol, ni na Congressman Saldico, asin Congressman Bido Garvin Jr., mga taga Bicol. Ako po ang sendong amigo sa radyo, Alarmario. Thank you, bye-bye, God bless. Bicolano kita, Bicolano ika, Bicolano ako Bicol. Sa indong nadangog ang sarong oras na programang Ako Bicol. Ini